Wey, ki zafer la, isi ki pe deroule isi la? Bonjour monsieur, qui vous êtes ? Mwa se misie la, Tchou la. D'accord, et qu'est-ce que vous êtes venu faire ici ? Me mwa, se misie Tchou la, mwa mo sarz Tchou la Company Limited. Tchou la Company Limited, nou va dir kan ena kit lager dan landrwa, ben la, on vient prendre mon service. E la, kouma dir, je rentre dan kartie avek mon lekip, on va met le tchou la. Wey, on arrive, on fait, mwa, mo trouve dan kartie ena, kouma dir, boukou violans, kouma dir, ena dimoun tir sab, tousala. Me sa bann amater. Amater ki tir sab. Mwa, mo tir fizi, mwa. Ou kone ou pa gagn drwa fer sa. Kifer? Kifer? Mais il est illégal, monsieur. Li ilegal, tir fizi? Ben oui. Tir fizi, li ilegal. T'es un avocat, toi ? T'es un avocat, toi ? T'es un avocat, toi ? Wey, si ti res mon servis, kouma dir, mon servis avek mon lekip. Violans, kouma dir, intimidasion. Sifi de me kontakte sur mon nimero. Mon nimero, c'est très simple, c'est le 5. Chéri, ki to pe fer? Eh non, gate, bonjour. Non, c'est, on fait les publicités pour les compagnies, pour avoir de l'argent. Vinn la, la, hein? Oui, gate.